Kementerian Pertanian Republik Indonesia tahun ini berencana membagikan 20 juta ayam kampung bagi warga miskin di pedesaan. Hal itu disampaikan Menteri Pertanian Andi Amran Sulaiman di sela panen telur ayam kampung di Desa Kiara Jangkung, Kecamatan Sukahening, Kabupaten Tasikmalaya, Jumat 11 Januari 2019. Ayam-ayam kampung ini merupakan bantuan Kementan yang dibagikan pada 6 bulan lalu. Amran mengaku senang karena bantuan yang diberikan kepada masyarakat mampu meningkatkan kesejahteraan masyarakat pedesaan. Dalam sehari, sebut Amran, dari 50 ekor ayam bisa bertelur seharinya hingga 50 butir. Satu butir telur dijual Rp2.500, sehingga dalam sebulan warga punya penghasilan Rp3 juta lebih. 6 bulan yang lalu, kita bagikan ayam, masyarakat program bekerja, bebaskan kemiskinan, rakyat sejahtera. Itu kita bagikan 50 ekor per rumah tangga yang miskin, sehingga 6 bulan kemudian bebas dari kemiskinan. Ini hasilnya. Harga satu telur tadi dijual 2.500. Nah, pendapatan yang dikatakan miskin adalah 1.400.000 per bulan. Dengan adanya telur meningkat menjadi 3 juta sampai 4 juta per bulan. Artinya bebas dari kemiskinan hanya dengan 6 bulan. Program ini diharapkan mampu meningkatkan kesejahteraan masyarakat miskin di pedesaan. Disebutkan, di Kabupaten Tasikmalaya ada 11.802 penerima bantuan ayam kampung yang tersebar di 48 desa, dan tahun ini jumlah penerimanya akan ditambah lebih banyak lagi.